Ninze omunaku, waabona ensi ateesobola, n'amaani akalima kampwaku, akaliisa abaana kampwa. Bbaabba weebale, bbaabba weebale, bbaabba weebale, bbaabba weebale. Asobola oyo baba waife. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Ali mulala alina obuyinza. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Tumwesiga tuwanguzenga. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abasiraamu sola tudinyweze. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza owangula. Abakirisitu okujangayo okusaba. Katonda asobola bw'omunoonya n'omunyweza ng'owangula. Genda twekemu omutonzi yenka ezira musinga n'oyo asobola takolera muntu lwa bugaiga wazira kye yeetaaga nweza bw'asaala iwe nkobera kwali n'ebirwaire ng'abasawo bakubinga bireete wa mukama eno nze buti nalungama nina eidembe bwenegemu omunene yatonda. Kyaisano bambi wembagaana nga mukekumira kwa Y Media ninze owoimwe Yazidi Olusigira era owaifwe tentisa kwogera nvuira Busedde mu bikaado nga bwe muli kumbona bambi ndi mu kibuga ekyeiganga okugula ku bintu eriyo emboozi enabaleetera ey'omukaire nekesa eyewaayo obulamu bwe bambi ng'alabirira abaana ba mulekwa abaana bebasuula era nga nekesa bambi akikoze obulamu bwe bwona bwona. Ekyembi ekiriwo kiri nti mu baana 57 bamulekwa bagiire ng'alabirira era baakula baaja baatandika amaka gaibwe bambi ezira amwidukiranku naira waka namuleeterakuku obuyambi bwa boona. Waire embeera ti nungi era abantu bakamutwalira abaana naddala abasaadha abakazi bebalekawo babasulira abaana batwalira nekesa ati tukuumire kuku nga kwotwaire n'abakyala abandi abasaadha bebaleka boona bagema abaana baibwe bambi batwalira nekesa. Twajayo wiiki eyewaire owa nekesa wabula nga embeera ti nungi nga embeera emuyinze nekesa ali n'abaana bamulekwa wabula etwatuukira amaka ge mu bitundu eby'emayuge nga bambi embeera mbi nga bazira mmere ate nga obulwaire bwebaluma nga bazira bwidandhabi. Omusaadha wa nekesa amuyambaku amaze eibanga nga alwala ekirwaire kya kansa aye nga ekizibu kiri nti kiva ku ndya mbi azira mmere bambi emubeesaawo. Baba nkukobeire baba mu liina lya Yesu. Baba Baba webale, baba webale, baba webale, baba webale, baba webale, webale. Webale okukola ekyamagero baba. Banange baba webale okukola ekyamagero. Tokobera muntu wundi anatambuza olugambo. Baba nawuna nakukobera baba nkusangaire okubona. Kale mami amina. Webale okwida. Kale kale mami. Webale inho kwerekeresa ebirungi byona byona waida wabonese Mariamu nekesa. Nakati nja kwira. Baba webale kwira. Baba webale. Kale mami. So mami. Nange. Kirungi ndi musanufu nti nkwagaine era wabwena ku bintu bino byendeseeku walaga obusanufu zira kindizaamu amaani era ndira yere nayongera okusaka. Basi. Banange nani yabona ku bino aida aboneku aida aboneku banange tibakoleere Mariamu nekesa yali tiyesobola mani kampu akalima bona baba bindya baba tinesobola naye Katonda yampa okukuuma abaana. Kale baba webale kwidha nsangaire inho okubona baba nsangaire irala. Kale mami nze nansangaire buti mami wenakoma okuba ghano era ghano watukobera ku mbeera ye walimu omaze eibanga nga okuuma abaana ba mulekwa. Abaana 56. Abaana 56. Aye nga embeera ekuyinza oli bamulekwayo ozira mmere tokasobola kuja kulima muzeeyi mulwaire. Ense amaani kampwa akalima. So wenavuwa emberi awo empale endabifu. Nenyengere baba tiri kunjita. Ese nakukoba ati yingirako mu numba waloba. Baye bankobye. Abatuyambaku ati nkugulira obulezi obufuuwa. Nakuba nti nze tusobola kugula bulezi obwita. Oida kutwala mu kyalo obwana bukombe nti bulowooza ati omugenyi ayesa ice cream. Bakaya ati kaya omusaadha yaisa abantu. Naka nti abeene beda kufuna amagezi. Wemba nga nkuwereku akasente kwako nakatidi ako otolaku oba oli awo weetereza nze obulezi obwita tetusobola kubuleeta. Nga abantu naddala ab'ekyalo eno ekituufu wankobera ebiruma ebikuli bubi. Ne nsula bubi. So byabyo era kunkobera. So mami oluvannyuma olw'okuva wano ninkobera ku banange ku mbeera ye walimu, bampereyo okuku obuyambi nkuleetere kuku. Ii, amina. Kale amina. So bampere sabuuni ono aida kuyambaku wano. Amina, amina, amina. Ngota wano, Amina. Sabuuni oyo. Mami nekesa nkuleetereyo kuno omugaati. Ya, banange. Eriyo omukyala ndakukobera ali eyo munsi da kuliya. Neyabona emboozi eyo yakuba ati no Yazidi jo oyambeko ku omukyala nkugwireko ku n'ekiro da sukaali ibiri. Ami nagwirayo ku n'eijaani. Webale baba. Sukaali. Webale. Kachayi kajja n'omugaati guguno. Amina. Ago omugaati ndagulyako otegere nga guziramu butwa. Kuba ghano bakoba ati omuvubuka eyeidyano yamuwera omugaati aye daada ali kwiduka n'atakoma. Banoonia noonia. Daada nkwetoyo kwakabamba kiro y'enyama. Abanange. Aye mulimu kwa amasavusavu tidiko lito lya nsavu. Ndya. Ndya. Oba amasavu tugatole ku So akanyama ako kweze kuno omuno kuba bubiri. Ya, nizani. Niwe nekesa. Neke. Nekesa. Nkwetere ku ekiro 10 ed'akawunga. Amina. Cheni situla mu kamera eyo. Mami gwe tujja ole musibwana wa. Mami nekesa. Angi. Nekesa. Kwetera kwa kira 10 ed'omutyere. Banange ninsani baba. So ebidandali byange biriwa? Biri awo. Bibyo. Wano ha. Mami nkuleetereyo ku tikaidi kwa banguza emeka kiro ede ebidandali nkuleetereyo ku n'ebidandali bye bino bigera ku. Soka bade bere kiro emeka. Bere kiro 5 oba 5 oba 7 nerabire. Banange Katonda wange okola ekyamagero baba. Wayambeeze Mariamu nekesa. Asira ku buyambi bwona bwona taata Mukama ku lw'ekisa kyo ku lw'ekitiibwa kyo. Wakoba mu kigambo kyo ti munange tokoberanga muntu okoberanga ensi. Ate tibiriida leeti. Okay. So mami nkwetayo kuni omulimo gwokola okuyamba okukuuma abaana ba mulekwa bambi gwa maani nti buli bbanga lyomaze kankutwaleyo kwa kasoda onweku kwese ku mutima. Banange Katonda wange. Mami, kasoda akonoireku kazira bulabe. Iwe olw'okunwa ku soda osobola okutaamu soda kakubisa bubi munda bakaati omwana yaleese ebintu obeera maze eibanga nti yatunwa kasoda. Maama emyaka mingi banga ninduka olupa luno nakukoba ati nduka olupa luno niyo nonfunamu ekiringa enkumi giti 2. Abaana ndi nabo bange benda kulya. Aye kiro ndala imala kandi oje ogule soda aba ozira. Mami nwa nekesa nwa. Okuuma bamuleka nwa leka Katonda akuga yena. Banange Katonda aye. Banange Katonda nga ayenda nze. Eh, Katonda mulungi banange ayenda nze. Mugati gwogono. Otyo. Mama dada nakisa nwa. Ndi kunwa baba webali kwetiika okutambula engendo ekyo banange okufa mu bikaada eryo iwankobera wala baba webale. Ah, ah, akaseera sikamwenda naleka kyamaani kino naaba kwebyo Ekigaba. Ekigaba. Ekitongole ekigaba naaba kwiwe kwenda. Aso mami tuwaye nga wolya mpola mpola. Ah, emere eno omutire n'akawunga bijja kutambuzaaku bitya ku mbeera y'obeiremu ey'obwavu ng'emere ozira? Bona mpegaano nja kutoolangaku ekiro ndala nafumbako emisana ndala nafumbako obwire. Owuliire? Tiidi Katonda mwene kyakola ekiriida kirisingaku agho. So oli kuja kusooka kulya ki? Ojja kulya mutyere oba oli kuja kusooka kulya kawunga? Nja kusooka kulya ino. Ah, omutyere n'emamba yange n'emamba yange. Ojja kusooka kulya mutyere n'amamba? N'emamba yange. Obaire olw'okulya akabamba wano? Nalyako mu sukuukulu okuva kwolwo tiryangako. Mami wange tweyanziiza. Mami olibona eisano lyolese ghano. Ngoiti niiwe owatuwaire obuyambi buno okwitira omukyala ono. Lina eisano lyona lyali kukulaga. Eridye mu bulamu bwe oba oli agho titwandirutuusiseku. Bw'oka maama webale akukuume akukuumire irala. Alihamudulillah bil alamina. Amina. Webale kwetiika okulondeesa emaali amu nekesa okununda. Naida wano nasaba sabuuni okunaba ku mungalo nga sabuuni wazira. Ndi bwavu kibuno n'akasabuuni kabula waka ndeesa omuti guuguno. Amina, amina, amina. Ki, nga, nga mwenda ino soda abe ekyalo eno ki soda ali muki? Soda. Munani akutanywa mwenge twenda ino soda. Soda alimu obulamu. Dalala nga soda ono. Okay. Isamu omusaayi. Oh, Katonda wange. Baba. Mukwano. Tiidi. Katonda mwene. So, naleka embeera tiyali nungi wano. Kuba walaga nga n'obwidandabyo bunafu. Mami, mami ole yatuwaire obuyambi ali kuliya omukyala. Yampereku ku n'akasente katono ati nkakulekere nekesa nekesa. Yambeku ku bwidandabyi. Ah, mama. Mami, gino mitwalo etaano. Webale kukola we mama, webale kupakasa okulondeesa Mariamu nekesa mbeera endaaga nga nsira ekyokulya nga nsira ekyokunwa. Maama webale akuwa omukisa yooli eyo kolanga nga biida maama ensi ndi ano omulimo kange Katonda yanonda kukuuma abaana tandikira ku mwana olunaku lulala. Enaku ibiri enaku isatu leeta. Kale. Zena ndetaku owange. Eweleeta. Ndafuna na mu byalo yentambwire mu mayugeyuge eyo ndafuna funayo okwekiwala zena nzalemu. Eweleeta. Megana okumpi ndetere nekesa akume. Mama g'abaana ere yemba ebusadde mu bikado mukambwe. Mukambwe. Ndakuleetera nekesa akume. Amina. Okay. Mami bala. Nenda tubale sedo na dimpe ategedde enkuwere. Ah, dena imaka. Eno omutwalo. Mutwalo ogwo. Mutwalo ate dino. Mitwalo ebiri. Ate dino. Mitwalo esatu. Ate dino. Mitwalo ena. Mitwalo meka. Etaano. Kale nedo sente do ndi kuwere dola dija kuyamba yambaku. Nekesa waibwe. Yeah. Muna. Naye maama musaba gona bubi nsula bubi nsira kyokwebwika nsira kyokulambaalaku. Ki biki biki byozira mu numba omwo ebyokusulaku tubone imami ategeere biki byene byene biri omwo. Emupaliso nsira. Nsira mupaliso. Nsira kyokwebwika ekitanda nsira notobonaku olwigi nkola ati kwekwere. Abaliira bawulira. N'olwigi ozira. N'olwigi aba yakangulireko ndala n'abaawo nsira ky'okukola maama. Oteeku n'ebirumi. Ebirumi baaba ebirumi. Enkulidde esinga nedisinga akuluma. N'enyengere kikola bukole kiti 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 kiti. Enyengere wansi abaana banaala abaana niyo esaisi eyo n'owundi niyo ola ali ku balasa ole. Eh. Wow. Kale bambi eyo nembeera eri wano. Ah, tubasaba bambi tuweireko ku mami nekesa obuyambi aye era embeera ekaali mbi ebyokusula kwazira azira mupaliso enkukuni obuloolo ah, enengere embwa enengere dhiri mu numba omwo. Enengere wansi ti sirako kintu itaka. So webayo okwo obuyambi obwala mami yaka ayenda tuyambe daada ono. Daada amaze emyaka nga ayamba abaana bamulekwa na akuuma na abaana abe mayuga yona bebamuleetera. Oleka ita omwana yena yebasula baida bamuleeta wano aye buti akuzazira buyambi bwabwona aye bakaleeta abaana aye azira mere era olingirira bye balya ni bino. Ah, katuboneko kumboneko kwano lichain eno ne twagene bino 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 bali ebiwata bya mwogo bye bakaza basekula n'ekinu baali oba kyada oba biki biki so obonera nga embeera eno bambi ti nungi. Ah, banange nze mami nze tirya ku bigata bya mwogo. So ebigata bya mwogo ebyo biwoomera kuki? Tusya nibirema ng'otofunye akakiro wayongerako osekula wakung'uta wagwera abaana baalya kusinga okusula nibirema nkoba abaana ati ah, tweyigalewo nga bukaali nga tukole olwigi lwaife ati kwe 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 nga twingira. Wow, kale so yena embeera tukayenda obuyambi tubutumala obuyambi tibutumala. Omuzeeyi omuzeeyi naida ano ne muzeeyi ngali wano muzeeyi namuleka nga mulwaire musaga eno timwagene waliwa ajiireko emanga wa mutabani eyo okubalambula oka baliwo balwaire baine bajiire okulambuulako naye abaire ano. Kale n'ebyo baba Katonda wange mukazi oyo Katonda amuteeka ekisa angabirire baba. Ense Katonda niye anonda okukuuma abaana azira muntu wundi yanonda okubulaho Katonda yatoola mu ntobo y'omwoyo gwange yakoba ati Mariamu nekesa niwe Mariamu asala ni asala Yesu oteeka okukola ki kukuuma abaana abaidde afaanane atya mugeme omukuume. Kumya era tusaba Katonda bayongere bambi okugabirira. Amen. Ti kyangu. Kale ife tuli kujja tukubwene ku kodi ngeri y'ekintu ekyotukoba. Nze nkobye nti mbakobeere nti muna ekyokusulaku omupaliso obusuuka kaburangiti ekitanda enengere ikola bukole ira iti i, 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 i. Kale enkuku niiri omwo. Nga byaba biruma nekesa. Biruma nse. Kubanga oti babisindika busindika ati muje mulume nekesa. Banange anti babaana banala. Kale so mami embeera neyo licheni kamale kuko olwigi lwawa mukaire mukaire idondage kuko olwigi luno nako mukulu banako ko akasodako kataifukika ii mami ndaye ndeso owundi. Anjigwire olunaku lwa leero. Ni Yesu, ni Yesu yenka ni naye mama. Kode ekigere kifu, ekigere kyalwala ki? Nalala amakaada, amakaajja fana abasoga beeta amakaada. Amakaada gakola gatya gama gatya amakaada? Amakaada ago ekyalo nikibaaku ekireri kityo kamyesa munda mulenga wakabona omuntu ali kutema ki eigumba. Kubona bulwaire buli eyo. Bwena bulwaire. Bwa kizungu bwa kisoga. Aba bwe kizungu tiidi. Amakaada butoka so kyakugema ebigere tosobola kutambula. Mukaire neidano nga atambula ye maama. Ebyekyalo. Leero tujje, leero tujje. Mulina lya, mulina lyani? Lya Yesu tuyingire n'omusaadha ono. So, tujja kuyingira igulawo tuboneko ku oluggi lwo luno. Igalawo. Butiga noba weigaire. Buti otakuki? Ota kasitulu na kidomola? Buti omu kale igulawo mbwaine. Buti guno omuti gukola ki? Niye kugemerera ano amabaati kano okutagwa. Kale wansi era ane kiri muno. Kale. Mbeera bulungi. Omusaadha wange lengesa ku. Lengesa ku. Omuntu asobola okwogera. Bituli byereere. Iziraki omulenzi mwene eyali mwene enumba ino yaida yafa. Nakoba nti basi nze kanyingire. Yafa. Wow. So bambi eyo nembera eri wano. Oyo ni mami. Obako tukaenda obuyambi naddala ebyokusulaku emere tumuwaireku tumuwaireku ako akasente ak'obwidandabi aye tukaenda obuyambi ebyokusulaku omupaliso n'engoye okuvaala biki biki. Twaida nga atambula butikaye twajiira okwira nga ekigere kiwere mbu kodi kodi mbu makada nze tidi mpulira nga nti mbaye ndi nga amakada gaba mu nte. Kaba ku bantu boona. Kuba ku bantu boona amakada ago. Kale n'ebyo baba nsula bubi olwigi tidi bali kuba omuntu yalidde era ng'alumuka yakuba ebibaati bino paka lyanga agwera. Bange ebintu bino bibasibako bino omuntu ng'asiisiire. Bali banaiba bo bano babagala abo. Abo banaiba bange. So lichain kana musa kukuba banaiba mbe tebabonangako wano iwe iwe niwani amaina go Topirisita mwagale. Nga wali kiki akaviri topi. Topi ki akaviri kitufukanirira. So embeera mu kyalo eno eri etya? Embeera mbi yakasana. Naddala okulya. Okulya be. Mwena mulya bukuta bwa mugo? Era bye tulya ewaife. Nisalo n'ebiri mu sepeki. Omukaire nekesa tuva kumuwa ku buyambi buna muyamba yamba kuku. Era tibumumale butono ino. Kale. Lichain. Ate bano ba sweetheart. Lichain bano. Sweetheart, ha bali bali kukusala wivu kyene bali kusiba mukwano. Lero no banafa. Aba kuno. Ki? Oli mufumbo oba okali kufumbirwa ku kyalo? Ndi mufumbo. N'abaana bameka? Babiri. Abaana babiri. Oli mufumbo n'abaana babiri. Embeera eri etya? Era mbeera eri awo yakasana. Mubaawo mutya? Imwe mukola ki ekibabeesawo ku kyalo kuno? Era tweyiya era twaboneka nga tubaawo. Okweyiya n'okola ki? Era ojja kweyo weetakulaku mu nnimiro waafunako oba buba oli oba waleeta waalyako obutontono. Naye ng'akavuyo kateremu ebiseera. Era akateremu ebiseera kuba nendakanirira einho. Kale omwami aliyo? Aliyo. Mukubu tumulamwise owulire. Kale. Ate ono yena wena oli mufumbo idho nkobereku wena. Eh, ah, eh, bana alina kiri mu kyalo bana ab'ekyalo banira obuviiri bw'emizala jasi bunoona nze wefuna omukazi owe mu kyalo totaamu sente kaita afuna mukwano gwe besibanga bwesiba olenvu yolukutuka nga ole yena asiba mwine ah, buti kano kamala ibanga kyakaviiri Kamalako omwezi. Okusansuka. Mwezi nga mulamba. Eh. Me kasansuka. Ate bine baka ate okutamu penso. Lwaki temutamu penso? Tuba tuzira sente ditamu. Penso kusiba penso sente imeka. Nga mulala kitundu kwebiri. Ndi kuwa omusaadha tanige. Nze nze omusaadha yanumukaku. Tujje ninze. Kisoboka. Ii, nga tokobeire ku maama nkutwale butwale oti kabiri ntwala ki? Nze nzira maama nzira baba. Ii, Kujja bujje. Kugolola bugolole. Kuti wofunire ekizibu. Tisobola kufuna kizibu. Kubanga nesiga Mukama Katonda. Kuti ebintu ebyo biga tugolole. Tubite mu motoka tujje. Bintu byange biliwo. Bintu byange biliwo. Oli ready? Onaafumba n'omukazi ono asobola iwali? Nsobola. Kale. Ayayaya ndakuwali chaini. Oyo oyo oyo, oyo nazira mukazi nze n'omukazi owange mukambwe. Owange Ni waba mukambwe. mukazi wange. Ni waba Nze namutya nakowa ebyokunda saaga. Aye oyo aligama kamera bamweta li chaini oyo azira mukazi. Ojja n'oyo oba osiimye nze. Nja niwe. Mwenda ab'esente. Ah, okay. Okay. Kale. Mami Nekesa, chaini togema kaana ako. Tena kaana ako. Mami Nekesa nze nkuboine ku baayi. Kale webale kumbona. Katonda akukuume. Webale kwetwika baba. Ebintu bibyo nkuleeteire. Webale nsiimye. Ah, soda wuuyo boonwa ati oba oyokola bibyo. Tobona. Otere kunako okubiri. Soda takwite. Be. Soda oli kunwa soda kwa soda alwaza omungi. Ah ah. Sooka oleke. Ngeme n'amayiru. Kale mami kale bayi nze nkubwoineku. Ah, kale webale. Ngolera owaife busidde mu bikaado. Nange oliira mwaka ki? Kale twida kubona. Naye banange mbanina. Saba Katonda tufune abatwongera obuyambi. Banampa obuyambi era ndakuleeta. Amiina. Nze Katonda yankola bulungi nti ekitali kyange ti kyange era nkireeta. Amiina. Nabaye engeri obuyambi bwenfunye era ndakwida ntwaire nekesa. Amiina. Kale bambi. Waawo. Kale yazira taabu. Waawo. Lee Chain ali kamera yazidi olusigira.